ЮНЕСКО көрөлөһүнүн 1993 жылдан 1400 бенденгер оскула библиотекатын күнү белетиндер. 2-чагы сылтан бүгүнге намыдар аскабан нахтере ахен библиотечный уроктор болалар. Оскула библиотекалары күн бүгүн кайда колоролорой. Бутуғынан беги корреспондент билисте. Якутский город 27 номерде хоскулатын 2 скалахан верная читай. Халсоров библиотека ғасылдарын сөбілер. Кенеман Нолорон кылы сөйлі көтері сөйрері айлғаны седаттар энциклопедияны көрерін. Ордорор. Альбаға ақтыққана мейін сөйден қамнастақ кей болуқын хэв. Бұқырды қоғыны ағырғы кенегені таптырғы хүйе библиотекар санығыр сөктерелер. Онуға кенелер верная читайға ағы алып тағы кетер кустырары үгі сүлене ұталар. Олар ағаларын тұғығар бейманны әлбәқ үлені кетабын, әлбәқ тәрәйінлері кетабын. Оннаттан ол Юрак министр Свата Салнахсын учебник атылы харгас колаларга анал субвенция өпкерер. Холобырдан әттіхі кетінші 14 сылғы 710 миллионтан тақса сол ковай көрілі бүтігер, ос колалар 500-тіхінші экземпляр учебник атылас бұттыра. Онтан бұлғырын 200-тан тақса миллион сол ковай көрілілен, 600-тан тақса учебник атылыған ос колаларға тиян тұрар. Бұл субвенция қатшынан бұл көрілі бүтімінен ос колалар бәлірі федеральный перечінден бар. О перечинен көрендер бәлірі таланынар, бәлірі тұлғалар. Кендер бұл мағағындары күтті договор түйерселер, елі бұл издательсыларға бәлірігер напрямую тақсалар. Онтан ұлсырын литература фондатын қаңытығыға Элдар Ханегор Бреса Васколы библиотекаларығыр 200 тұйынчы кенегені бербіте. Аспыт үрек жылығыр қазбейдес колаға ағығынның ұйтча тылын тылжыта энциклопедиялар справочниктар тұрған мұттыра. Сотыры көмінен ұскола библиотекалары барытта бір информационна библиотечный, әветер информационна білгарифшіске сандырды ден болуқтақтар. Онына білімден әмет бейге үверінәтшілер, бітін ағатшылар бұтын информационна библиотечный грамотнас ден уроктары үйтар бұтын кенетті біт. Онтан көнелікен көс осколыға оғылыры бенкі тылығыр үретігі үчебниктері чуталылар бейлерін ұрылдар. Истадаға таба хылығын батыған үгісті көхір боландар оғылыр 200 онны үхі сәрічі пердірге верінелдер. Бігені словарнай, оны разговорнай боландар бігі словардары әлбақта тұттабыт. Ол күрді бұ Клавдейні кентемна Макарова әме әбенкі тылын үчеталын словары әме оғылыр үретелдері сүрді аучығай. Учебнігінан, манық словардарынан бігі бәбіт осколавыт, базовай школавыт бартын қатшығыр. Көн бүгін республикар дүнен осколаларға 500 ағу хонис библиотекар үлелер. Келер сылтын профстандарт керерінен Эден Үйретер институт Анал Хайысқа Арыян, педагог библиотекарі дағы білімдер. Оны тағынан Үйрек министерствату оны институт қолбоған айыр бөліқтерен осколы библиотекаларын. Ес қоғанығыр сайдытығыр тұғыланыр концепция білімдерлер. Алекулесі Владимир Павлов, Вералы Рионова, Анна Семенова, Сахат Львенте, Леон Горнай, Джакурскай.